te. Hun nuam, hun pha ten pia in ah, koikoi ah omte hi ta leng maw, hih bang in ah, ai thei sun teng hih bang zong ah kimu thei i hih manin ah, mimal tungah lungdam thu ko masa ing. Hih hun zat ding zong, hun mahmah napi in ah hiang hun zat ding pen hamsa sa mahmah ing, ei thugen siam khol lo ka hih manin maw. In tuate sungah, ya, USA ah panan sawlte bang le bang le, kei zong ka thalak nai te ci-in zong nial tuan lo in maw, a na mang suak ing, tua i mah bang in ah Lai Siangtho khawng et hun om napi in ah, koici en leng zong Pasian a ding in ah, i hun mah zong a kipiapia thei lua hi napi in ah, en zel, en zel in ah hiang i lungsim ah tampi in ah koi zaw gen ding cih zong hi vial bual gawp in ah, tuni a diakdiak in ah hiah, la tawh Pasian min phat maw, tuni in ah hih hun pi sang in ah la sungah tampi tak i thugen ding sang in ah hih la in muigun mahmah in tampi tak za i hih manin ah lungdam mahmah ing, la hoih thei mahmah. Labupi sungah te hi ta leh, tute Lai Siangtho sim nai zongin, tua hih la tuamtuam maw, nunsak deuh tha ngah thei mahmah ing. Tua ahih manin i zak nei loh ahi zongin a tuamtuam za i hih manin ah lungdam mahmah ing. Hihte tungtawn ah tha ngah mahmah ing cih zong masa in ah pulak nuam ing ei. In Pasian kammal Lai Siangtho simna nei ni in ah. Habakkuk a lian 2 a neu 4, 4na sim ni. Ahi zongin midik in upna tawh a nungta ding hi, hong ci hi. Ci-in ah hih tungtawn le tua khit ciangin ah Sawltak a lian 4 a neu 12na ah, tua mi sim loh midang tungah hotkhiatna om kei hi. Bang hang hiam cih leh hotkhiatna i ngahna dingin hong kipia min dang khat bek vannuai mite lakah om kei hi, ci-in a gen hi. Tuni-in ah hih Lai Siangtho i simna tungtawn ah i thulu dingin maw, ka deihna a tomno ka lak in ah, midik in upna tawh nungta ding cih thulu in nei in ah, hih dan zong gen thei kei ning in maw, ai thei bangin ah no thei zaw ding nei in ah, ka deihna no thei zaw ding nei uh cih tua dan in ah, hih tentel in hih tungtawn in ah maw, Lai Siangtho i theih thu om tuan lo in ah hiang ka hoih ka sak teng tawh maw, hih ban ah kawmto ning ci-in ah pulak nuam ing. Tuni-in ah i thulu ding pen midik in upna tawh nungta ding cih hi in ah, ki-apna khat nei masa ni. A vanglian nungta Topa Pasian, tuni nangma hehpihnate hangin Topa Pasian hih bangin ah Zoom tawh hun nuam hun phate nong ngahsak in, Topa mun tuamtuam tekah ka om uh hang, ka omna tek panin Topa nang tate in kem cingin, cidamna ludamnate nong piaknate na tungah lungdam thu ko masa ung. Hih hun sungah Topa Pasian hih Zoom sung panin keimah cing lo na tapa in Topa nangma kammalte simna ahi zongin pulaknate nei in ding ka hih mah bangin nangman hih hun sungah Topa nangmah le nangmah kipulak zaw a, a kigen thute hang nangma minthannate suak a, keimah mah zong hih panin ah Topa hih ka genna tungtawn nangma sungah thalakna le hih a za ngai in tate mang nangma thu sungah zungthu khakna Topa nangma suak kilamthakna neihna in i sak ding in Jesu Khrih min suangin na hehpihna in nangma khut sungah thakin ki-ap ung a vanglianpa Pasian. Amen. Tuni-in ah hih Lai Siangtho tungtawn ah ka gen theih tantan tawh gen sawm ing in ah, a kigin mawkmawk in zong kigin tei na piang in ah, i gen dite maw, hong bei duaiduai kik phial takpi mawk mah in ah, hihte sungah Lai Siangtho tungtawn ah hih bang a hih ka gen nopna in cih ciangin ah, ei dik ei hoih ei phat man tawh Pasian kiang a kizuan hi het lo ahihna maw, tuni-in ah a gen nuam ing. Tua mah bangin ah, ei phat man hi het lo in ah Pasian in ah midik a hong tansak man ei upna tungtawn ah a nungta Pasian kiang zuan a nungta ding i hihna tungtawn ah hih bangin ah Lai Siangtho sungah a nam mah bangin tuni-in ah eite in ah Pasian i belhnate sungah tuni-in ah i ngaihsut ciangin ah Pasian lo buang i belh i suan dih om loin Pasian kiang bek mah belh dih ahihna le Pasian mah up dih ahihna i Topa Jesu i eite tangin ah ama an sihnate tuni-in ah ei hoih ei phat man hi peuhmah loin ah ei dik man tawh a zuan Pasian kiang tung a zuan dih leng kizuan ngam vet lo dih in i hoih lohpi mah Pasian in i zot tak ciangin ah Pasian in ah midik a an sanna tuni-in ah hih tungtawn ah a gen nuam hi. Dina i simna Sawltak sungah tua mi sim loh midang tungah hotkhiatna om kei hi ci. Bang hang hiam cih leh hotkhiatna i ngahna dingin hong kipia min dang khat beek vannuai mite lakah om kei hi ci-in gen hi ci. Hih hotkhiatna pen Pasian sim loh leitungah an pia thei khat beek om lo ahihna tun hih Sawltak sungah i mu hi. Tumah bangin ah hih Sawltak sungah i muh mah bangin ei phat ei hoih mana hong honkhia hiat loin ah i cin lohpi mah, itna lohpi mah in ah Pasian in ah hong it a, hong tan ahihnate ei hoih man tawh hi peuhmah loin Pasian itna hang hi ci-in ah tuni-in ah gen nuam hi hang. Pasian in ah tuni-in ah ka gen nopna Lai Siangtho sung gen ziauziau ning, Lai Siangtho tungtawn na no thei, na khia leu cin ci vak in ah. Thuhilhkikna lian 4 neu 29-na bang na gen hiam cih leh, Topa na Pasian na zon uh ciang lungsim khempeuh le nuntakna khempeuh tawh na zong ding uh hi ci. Tuni-in ah Pasian i zonnate mah zong i biak Pasian i zon tak ciangin ah eite i pil eite siam man ahi lohna tuni-in ah hih thuhilhkikna sung zongah na om a, lungsim khempeuh le nuntakna khempeuh tawh zong ding ci-in ah an gen mah bangin ah ei phat ei hoih man ahi lohna tuni-in ah hih Lai Siangtho sung ka muh ciangin ah tuni-in ah i nuntaknate mahmah zong ei ngaihsutnate mahmah tuni-in ah hihte pen Pasian hang bek ahihna maw, Pasian hehpihnate hang ahihnate zong tuni-in ah kimu thei hi. Tuni-in ah hih Johan a lian 4 in sim to ziauziau ni. Johan a lian 4 neu 6-na, Jesu in ama kiangah, keimah in lampi le nuntakna le thuman thutak ka hi hi. Kei tawn loin kuamah in Pa kiang a tung kei ding hi ci-in ah hih Jesu in ah Johan a lian 14-na sungah na gen mah bangin tuni-in ah eite in ah ama kiang i paina ding, i nuntakna ding pen Pasian in ah, Topa Jesu in ah keimah in lampi hi ci-in ah tuni-in ah hih Jesu mah lampi a nei a i tot ding. Tuni-in hih thuman thutak ka hi a cih mah bangin ah tuni-in ah eite in ah ama tungtawn loin ah kuamah in Pa kiang i tun lohna dingte ahi zongin tuni-in ah hihte tungtawn ah i theihsa sa hi hang, tuni-in ah a thakin kipulak nuam hang. Tuni-in ah Pasian kiang lo buang i totna ding lampi om lo ahihna tun phawk phapha sak nuam hang. Mate lian 6 a neu 25 panin ah 32-na sung i et tak ciangin ah i lunghihmawh loh nading tampi tak hih tu sungah na gen ahih manin ah tuni-in ah hih tungtawn ah i et tak ciangin ah eite in ah hih Lai Siangtho Mate a lian 6 a neu 25 panin ah i et tak ciangin ah i lunghihmawh loh nading tampi tak gen in ah leitungah nungta ahih manin ah bang ne bang dawn ding, bang silh bang teng ding cih ahi zongin pumpi a dingin ah kilunghimawh thei mahmah hi. Tua ahih manin hih pumpi a ding i lunghihmawhnate khempeuh pen no nek ding dawn ding sangin ah nuntakna thupi zaw hi ci-in ah Lai Siangtho sungah na gen hi. Tua ahih manin ah hih i puansilh i nek ten dingte pen sangin ah Pasian in ah pumpi thupi zawsak hi. Tua ahih manin ah hihte mah zong tuni-in ah i lunghihmawh luatna leitungah mihing i hih manin ah lunghihmawh lo phamawh in leitungah tu laitak bang a diak hi cih ciangin ah i haksatna tampi tak om hi. Tua ahih manin ah hihte hih Mate sungah kimu hi-in ah vana leng vasate zong khaituh loin an zong la lo hi. Bem le salte bang zong nei loin ante zong khol lo hi. Ahi hangin a vana pa in ah na vak hi ci. Vasate hang, vasa sangin ah manpha zaw hi uh teh ci-in ah tuni in ah hih Lai Siangtho sungah kimu hi. Vasate sangin ah i hamphat zawknate Pasian in ah hihte mah zong ei hih zawh thu khat zong om lo in ah i nuntakna i nek i dawn dihte mah zong khatvei kilunghimawh thei hi ta leh, tute pen Pasian in ah hihte sangin ah an vak Pasian ahihnate zong tuni in ah hih Lai Siangtho sungah kimu thei hi. Tu bek gen tham lo in ah gamlak unokpakte nangawn in ah Pasian in puansilh guan hi ci. Tua ahih manin ah hih gamlak unokpakte na leng Pasian in puansilh guan ahih leh tute sangin ei hong guan zaw lai Pasian nei hi lo hiam cih ahi zongin ah tuni in ah hih tungtawn ah kimu hi. A tomin ah i theihsa ahih manin ah gen suk ziauziau mai ning ei. Gentile-te zong in ah hih thute khempeuh zonpi penin na nei uh hi. Vanah na Pa un a kisap la muh thei hi ci-in ah tuni in ah hih tungtawn ah tuni in ah hihte sungah i et tak ciangin ah Pasian in ah tuni in ah eite i zonpi pen zong leitungah gupna thu mah ahihnate tuni in ah hih Mate sung, tua hih Mate sunga gen mah bangin ah tuni in ah Pasian in ah a Mate lian 33-nate ahi zongin ah tuni in ah eite dikna le ama Pasian gam, Pasian kumpi gam le ama dikna i zon masak le tuni in ah Pasian in hihte khempeuh kong pia beh ding hi ci-in ah a gennate hi ta leh, tu khit ciangin ah hih lai-ah le Luka lian 10 neu 30 pan ah 31 sung teng zongah tua bangmah na gen hi. Tua ahih manin ah hih eite i Pasian kiang i zotnate zong ei dik ei phat man hi lo in ah Pasian mah zong in ah hi leng tuni in ah hih tungtawn ah Pasian in ah hih Lai Siangtho sung tungtawn ah i nek i dawn dihte khempeuh zong ei lungkham kul lo in ah Pasian in hon sik hon gotnate, amah i thupi sak masak dih a thupina tuni in ah hih Lai Siangtho sung tungtawn ah kimu thei hi. Tua mah bangin ah tuni in ah Pasian in na khempeuh tun ei lungkham lunghihmawh dih a kul lo in ah Pasian hon vak hon sik hon hihnate tuni in ah hih Lai Siangtho tungtawn i muhsa ahih mah bangin tuni in ah a thakin keimah mah zong tha a ka lakna ahih manin ah tun pulak nuam ing. Tua khit ciang Mate lian 11 a neu 18-nate mah zong panin ah 30-nate i et tak ciangin ah van gik pua gim mite aw, ka kiangah hong pai ta un, tawldamna kong pia ding hi ci-in ah hih a na gen mah bangin tuni in ah lungsim van gik tampi tak om mihing i hih manin maw, lungsim van gik tampi takte mah pen thupi mah tawh Pasian kiang zot dih tua a thupina kipulak nuam hang. Tuni in ei hoih, tuni in ah hih lai sungah Lai Siangtho sungah ka genna mah bangin ah ei hoih ei phat man, ei pilh ei siam man peuhmah ahih lohnate le tuni in ah hihte khempeuh pen Pasian kiangah tuni in na khempeuh Pasian in ah hihte ama kiangah i zot nak leh i van gik khempeuh amah i zot nak leh tawldamna Topa'n keima kiangah om hi ci-in ah tuni in ah ama kiang i zot dih pen in gennate zong hih Mate lian 11 neu 28-nate sungah i mu hi hang. Van gik i cih ciangin ah na tampi tak om in ah hihte sungah a van gik pen tampi tak om hi. I lungsim van gikna ahi zongin, i nat i satnate pan ahi zongin, haksatna, i lungzinna, i beidonna tuamtuam tampi tak tuni in ah hihte sungah i van gikna sungah om hi. Hih van gik pua ci-in ah in gen mah bangin ah na puak bangin ah a kipua danin tua leng pen haksa mahmah ahi zongin ah tuni in ah hih van gik mihing khat ciat in ah lungsim van gikna kinei hi. I nat i satna zong van gik ei i puak khop tek a kiom tek hi. Hihte khempeuh pen Pasian kiangah tuni in ah ken kei kiangah paipih un, keimah in tawldamna kei ka hi ci-in ah tuni in ah hih Mate Lai Siangtho sung na gen mah bangin tuni na eite na hih i Pa Pasian kiangah i van gikte khempeuh, lungsim haksatnate zongin i lungzinnate khempeuh Topa kiangah i zot dih, Pasian i zot dih pen a thupi hi ci-in ah hih Lai Siangtho munte ah mu hang. Tua ahih manin tuni in ah Pasian kiang i zotna, eite i van giknate khempeuh ei dik man, ei hoih man ahi lohna, ei phat man ahi lohna pen hih Lai Siangtho sungte ah kimu hi ci-in ah tuni in ah gen nuam ing. Tuni in ah gen suk bilbial ning in ah no na ngaihsun cin in na gawm tuah mah inla, Luka lian 15 neu 10na te ah ken kong ci in ah, tua mah bangin mawhna kisik kik mi mawh khat hangin Pasian vantung mite omna munah lungdamna om hi a ci hi ci-in ah hih lai Luka sungah a na gennate hi zongin ah, tua khit ciangin ah Johan a lian 15 neu 12 pan 13 te ah, note kong it bangin note zong khat le khat na ki-it un ci-in thu kong pia hi. Lawmte ading nuntakna a pia itna sangin a lianzaw itna kuamah in a nei kei hi ci. Tuni in ah hih itna, lawmte itna sangin ah a pia itna lianzaw kuamah in nei lo in, i Pasian bekin a neihna tuni in ah hihte tungtawn ah zong kimu hi. Pasian kiang panin ah na khempeuh ahihna tuni in ah itna te ahi zongin kuamah in ah Pasian kiang ei dikna, ei phatna hang tawh a nungta i hih lohna tuni in ah hihte tungtawn ah kimu thei ahihnate le Roma lian 8 a neu 18nate, ama geelna bangin a sap Pasian a it mite adingin amah in na khempeuh a hoih dingin, a hoih dingin a kituakin a piangsak hi ci i thei hi ci. Te ahi zongin ah tuni in ah hih bang ning te i ci ngaihsut tak ciangin ah Pasian kiang bekah na khempeuh ahihna tuni in ah kiphawksak pahpah hang. Hiah Roma lian 1 neu 29 pan ah 32na sung i et tak ciangin ah, amaute in siatna namkim bawl uh a, numei pasal ahi zong thangtatna, gitlohna, huaihamna, siat nopna le hazatna, mi thah, kisel, na khempeuh ahi zongin ah, tuate thusia ngaihsutna te tawh kidim uh hi. Mi gensiatna, Pasian muhdahna, ngongtatna, kiphatsakna, kiselhna, thusia piangsak nu le pa cihte a kipan ahi zongin ah, tuate tua bang gamtatna mite si dingin ah Pasian in mantakin thu a khen lam thei napi, gamta ngei, gamta ngei, thu a khen lam thei napi, gamta ngei un, gamta ve, gamta a gamta ngei lote zong gamta veve uh a, tua bang a gamta mite zong a pakta lai uh hi ci-in ah, hih bangte na leng pen, hih banga a om mite na leng Pasian in ah hih nit veve kha cih nopna hi maw, Pasian in nitna, hih bang na thangtatna ahi zongin, huaihamna ahi zong bangmah Pasian mai-ah a thangtat mite, a gina lo mite na leng pen Pasian in a itna, ei hoihna, ei phatna hang hi peuhmah lo in Pasian itnate hang a ihnate zong tuni in ah hih bang na a gamta mite na leng Pasian it veve hi cihna hih Lai Siangtho sungah maw, ka gen theih loh hang hih bang na a na omnate zong tuni in ah an pulak nuam hi. Tua mah bangin ah hih Lai Siangtho sungah a na omnate, ei hoih, ei phat, ei dik man tawh Pasian a kizong thei ahi lohna, Tuni in ah hih tungtawn ah an gen nuam ing. Rom a lian 1 neu 17na te ah tua bang tua lungdamna thu sungah Pasian dikna kilang hi. Midik in upna tawh nungta hi a, ci hi, ci-in Lai Siangtho sungah a kigelh mah bangin tua dikna pen upna bek tawh kingah a, upna mah tawh a kizom suak ahi hi, ci. Tuni in ah upna midik dena ka genna pen tuate ah a kizom toto ahihnate tuni in ah pulak nuam ing. Tuni in ah ei up ei phat man bek hi lo in ah Pasian in hon itnate hangin ei diknate hang ahi lo in ah tuni in ah hih bang Lai Siangtho munte mah Lai Siangtho sungah a na omnate tuni in ah lak suak hang. Tua ciangin ah Hebru a lian 11 a neu 6nate ah upna lo tawh Pasian kilungdamsak lo zo lo hi. Bang hang hiam cih leh Pasian kiang a naih mi peuhmah in Pasian taktak, Pasian om taktak hi cih kuhkal taka amah a zong mite thaman a pia hi cih up loh phamawh hi, ci. Tuni in ah hih Pasian kiangah i up loh phamawh in ah Pasian in ah tuni in ah eite upna lo tawh Pasian lung a kidamsak zawh lohnate, hih bangin ah Pasian kiang i naihnate zong ei i naih lo in ah Pasian in ah ei hoih man tawh ahi lohna, tuni in ah Pasian ei dik ei phat man tawh Pasian a kizong hi peuhmah lo in Pasian itnate tuni in ah hih bang Lai Siangtho munte ah kimu hi. Tuni in ah Lai Siangtho ka deihna tampi tak om in ah hih mah zong a Lai Siangtho sung gen en zaw suak hi in ah tuni in ah hihte sungah no kei sang in ah, hih a Lai Siangtho tungtawn thei zaw ding ka deihna maw. Tua ahih manin ah Hebru a lian 10 a neu 38nate en kik leng ah, ahi zongin tu-in midik in upna tawh nungta ding hi. A nungtolh mi a om leh tua mi tungah ka lungkim kei ding hi, a ci hi, ci. Tuni in ah hih Lai Siangtho mun ah Hebru sungah na gen kik hi. Midik in upna tawh nungta ding a, a nungtolh mi a om khak zenzen leh tua mi tungah ka lungkim kei ding hi, ci-in ah hih a na gen mah bangin tuni in ah eite i phat man, eite i up man hi lo in ah hih bangin ah Pasian itnate sungah i nungtolh khak ding i lung pen Pasian in deih het lo ahihnate zong tuni in ah hih Hebru sungah a na i muh mah bangin tuni in ah Lai Siangtho tungtawn ah tuni in ah ken bangci dan ah kei nungta ka hiam cih tuni in ah ei phat man, ei hoih man ahi lohna tuni in ah hih Lai Siangtho tungtawn ah tuni in ah a kigen, a kipulak suak hi hang. Ka gen nop pen tampi tak om napi in ah zong gen thei kei zaw in maw. Tuni in ah hihte sungah ei i phatna, ei i hoihna ahi lohna, ei i dik man tawh Pasian a kizuan hi lo in ah Pasian sungah tuni in ah kuamah tek in ah Pasian i zonnate sungah Pasian mah i hon itnate hang hi ahi zawkna tuni in ah kei bang zong ka phat man tawh hi leh Pasian kiang ka zot nading khat zong om kei, ka cinna khat zong om lo hi in ah a mimawh pen mah, a cing lo pen mah hi ing. Ka cin lohpi mah Pasian it in hih bangin ah tuni ciang ama mai nuai ah hih bangin ah hun kalsuanpih in ka cin lohnate mah Pasian kiangah thum in i hihnate hangin ah Pasian in amah i up manin ah upna tawh i kalsuan manin tuni in ah hih Lai Siangtho tungtawn in ah tuni in ah a kuamah tek mah zong ei phat, ei hoih man tawh Pasian a kizong ahi het lo a, Pasian itnate hang ahihnate tuni in ah hih midik in upna tawh nungta hi cih ka kon genna tungtawn ah no kuamah tek in ah theisiam zaw ding hi uh teh. Tua ahih manin ah hih i kigenna tungtawn ah kei phat, kei hoih man ahi lohna le tuni in ah ei kuamah tek in ah Pasian hang bek ahihnate tuni in ah hih bangin ah a kigen hi hang. I genna sungah a kicing lo tuni in ah ka gen theih loh tampi, ci-in ka gen loh tampi om hang gen thei lo ka hih manin ah hihte sungah no thei zawh na hih manin ah a kicing lote le hih sungah a kilawm lo kon gen khakte no kuamah tek le i biak Pasian na mawh mai nan pia. Hihte tungtawn in ah note le kei mahmah zong nang biak Pasian tungah thalakna, Topa hoihna ka muhnate a suah thei le note mah zong kikhelna thak neihna ding un ah tuni in ah hih teng gen suak ning ei. Kicing luai in ah Topa in ah I genna mal khat mal nih mah minthanna sak ta hen la, tu-in ah a hun khempeuh hun nei nu tungah ap kim ni ei le.